Chama Kuntraga Mari Shuba Durand Cup 2025 Haugadore Hyper Pauzel Puba Trophy Tour Gi Flag Off Ceremony Loktak Pat Ki Sendra Tourist Center Dage Weightlifter Padmasri Saikom Mirabai Chanuna Lamthakre Durand Cup Asi Manipur Government na Mateng Pangduna the Durand Football Society All India Football Federation Amadi Eastern Command of the Indian Armed Forces na Sinduna Thasigi July Kuntra Dagi August Taraga Nithoi Fauba Kumal Lampak Men's Stadium da Group F ki match sing sanagadauribani panbayavadi Asia gi oina khwaidagi liraba football tournament asigi trophy tour asi tha asigi marida laibak asigi president Draupadi Murmurna Rashtrapati Bhavan da haunabi matung ina lamthakibani Manipur gi oina ngasi trophy tour lamthabagi thauram aduda Armed Forces ki maikaitagi Padmasri Mirabai da khudolpot tamduna Taramna Oklaba Matung flag off Tauki, Tauramaduga Mari Lainana Mirabaina, Manipur gi Hausi Oiriba, Charang Nariba, Wakal Laita Driba Matam Asida, Durand Kat, Pangtokpa Asina, Miam gi Wakal Potavada, Achoba Mateng, Oiragani, Haina Tazei, Loinana Kab Asibu, Manipur da Pangtoka Dauriba Asida, Lamdam Asigi Ningol Ama Oina, Chautokjai Haiki. Thangjing Tempers ki Viker Singi, Rele Amadi, Durand Cup Trophy, Puba Gari Aduna, Sendradagi, Tauraklaga, Didim, Lambi Paring da Lairiba Miam da Kaf Adugi Saktam Uhanki Tour Asina Greater Imphal gi tongan ba Lambi Shing da Laklaba Matung City Convention Center da Lamthungpham Oigani Flag Off Ceremony Aduda Indian Army gi Makok Thongba Official Singh Bisnupur gi Deputy Commissioner Puja Elangbam SPKSS Ravi Kumar Amadi Manipur Lenga ki Makok Thongba Official Kayasu Saruk Yaki Sanabagi matamdi adum laksanba di national championship yu oiro amabu oiro sum matamdi sum lepsal eko aduga sanaba matamdi phangjadaba sugumagi dadi amna kai ado akhoina kano tawragasu akhoina irang se lepo na phana hairagasu akhoi mathaki angamba singna karimta tawbidagabani na akhoina kaimda khoi khutta kaimta leita haiba tare aduna irang se oiragasu ai angang singda hauraiba angang singda aina haijaning badi karimba amo oitasu hoi akhoi gi life se matik lakani aphataba aphaba mayam ama thengnarakani adu mayam jo thawai akhoi gi hanthaba leitana haitare akhoi khang kanbo oina thengna si na ai angang singjida haininge